pas toucher à l'eau parce que c'est rempli de piranhas. J'ai eu une petite frousse. Ça, c'était une BMW. C'est supposé de passer partout. Hey, j'ai eu... On vient de faire environ 35 à 40 km de hors-route, assez intense, à travers les autobus, les camions, la poussière, les roches. Pourquoi? Parce qu'il y a une manifestation qui bloque la route, fait qu'ils nous font passer dans la montagne. À 37 degrés, faut pas oublier. Ah, regarde, c'était écœurant, c'est mouillé. C'est écœurant. Il fait chaud là. Elle a mis son bandeau, mais pas de bandeau à les cheveux tout mouillés. Les cheveux tout mouillés, le chandail tout mouillé. Nous sommes rendus à Guatemala City parce que demain, on fait le changement de pneus. Marie-André est très contente parce qu'elle va pouvoir rester à l'hôtel pour faire la paresse.